Saya beli di Paris, saya jual ini rupiah kurang lebih lima lima. Lima apa? Ini barang-barang Tasik, innalillahi. Sama aja. Arep boli wong kok. Waduh, pakai bahasa Jepang Mulane berdua. sugih sih Nang iki. Paris tukune dong. Melasi bocah wadon dilemboni bae kok. Wis, kalau mau beli silakan. Wis lah, beli bae. Di sini bukan Jepang, Jawa semua. Saya lewat melotot-melotot, koplok ngono. Ada orang Jepang emosian, dia marahin aku. Cuma pas saya lewat, melototnya ke saya, tak kemplang ngono. Weh, ampun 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 ampun. Pak, dibilang kemblang, Pak. Marah, Pak. Kemplang itu kan enak digoreng, itu kemplang bukan? Iya, sebenarnya kan. Itu emplang. Kayak sebenarnya kayak pos sekampung kan teman ora? Nah, sampean di sih. Ya, yang perek kayak kroya. Ya iya. Royal kan maning. Oh, mana mana? Iya. Oke, long nyong, kok disit. Oh ya, cari dong. Ngolah bapak ngomongnya apa kalau harus pada kalau enggak. Ya, gue jadi kebongkar. Gejun, orang-orang banget kayak gini, Rek. Gue sudah nggo dasi kayak gini, nggo jas ngomongnya Keren gue. banget. Wis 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 kene. Ya, ya waktu kan kan bang Bekasi, pokoknya masir-masir mereka tuh ya. Nah, lokasi sih doyan banget. Loh, jumlahnya nggak ada, waduh. Oke, Saya sedang ngomong. Ah, ini Pak. Ngomong, Jepang. Ngomong. Kamu mesti belajar bahasa Jepang, ya kan? Nang kene wis Pak. Aku sudah tuh kan dodolan kan, dok. Ini aku jet ski, barang. Lah, Rika dodolan temen nang ndi yo? Lah sampean wis rugi banget nang kene ya. Lah jenenge wong wis meneng ae gue lah. Lho nya juga karo kayak hopeng. Ya. Lah kayak kowe. Iya. Tuh, akrab. Mana ada orang Jepang ngomong hopeng. Ada juga muka lu yang bopeng. Hopeng. Ki jan-jane siapa sih? Pembilingi bae ya. Aja aja ya, wis aja lah. Aja ribut ya. Oh, Yang usah melasi banget ya bocah. tuying mana ya? Wis wis wis. Oke, enak banget kok kayak nenek. Gawe enak kene enak apa ya? Ya enak lah. Lu mondar mandir bae. Aku mau nganggo jas modal mandi untuk duit ya, Mbok. Ana wong kang luar negeri teka. Apa ya? Turis-turis ya. Ya iya ya, cair. Pak. Udah, sekarang gini aja. Udah Bapak urusin dia lah, Iya. saya nggak ngerti lah. Iya, kamu cari Ngomong sana Jepang turis apa, itu. saya nyari turis cewek aja lah. Ah, Lah, keprimen kayaknya. Kayak, aduh, maaf, begini. Saya tuh ya terima. Tapi tolong jangan laporin sama dinas pariwisata. Lah kalau turis saya laporin gimana? Terus kayak cing saya baik kayak kan Cing. pada bayar sekampung, Wok. Ben didiran bareng, sepiring dua piring bareng ya, Wok. Aja kayak kuwe karo kancane. Wis. Pak, saya sudah mengurus surat perizinan untuk dagang di sini. Saya minta izin ke KUA. Coba lihat, coba lihat. Tuh, Kalau izin bukan KUA, mana? KUD. Nih, saya baru selesai pemotretan di Polsek. Sekarang ada teman-teman yang maling motor, maling semua. Ya, kalau begini ya, saya kalau memang kamu bisa berubah, dagangan lebih bagus. Saya nggak bisa berubah, saya bukan Power Ranger. Tapi saya nggak bisa terima kalau kamu jualan barangnya jelek-jelek dong. Saya nggak mau rugi pantai saya. Nanti turis pada nggak mau datang. Pak, itu bagus, Pak. Celana, Pak. Yang jelek mah yang bolong ditampol sama koyo. Jelek. Ya Tuh, Pak. sudah kalau begitu. Nih ada foto keluarga saya. Tuh, tuh. Nih bapak, ibu, ini. Itu keluarga saya. Bang Soneo, Bang Soneo. Kok Soneo? Apa kabar Novita di sono? Kepriwe sih, Bung? Silo. Kenapa sih lo? Jidatnya lebar. Baik. Nggak ada. Sini lu gue bisikin, sini gue bisikin. Anak apa? Sini gue bisikin. Minta duit dong, gimana sih lu? Saya tidak bawa duit. Duh, kan belum ngasih gue duit. Rak mampir, rak pupuk. Begini saja, saya banyak bawa-bawa barang dari Paris, dari Jerman. Situ beli saja barang-barang saya. Oh, dagang juga sih. Oh, lah jenengan dodolan kayak gini. Saya beli di Paris, saya jual ini rupiah kurang lebih lima lima. Lima apa? Ini barang-barang Tasik, ini lillahi. Sama aja. Arep doboli wong kok. Waduh, pakai bahasa Jepang Nangis berdua. sugi sih iki. Paris tuh kuda dong. Merasi bocah wadon dilemboni bae kok. Wis. Kalau mau beli, silakan. Wis lah beli baik. Di sini bukan Jepang, Jawa semua. Wis lah. Terusan dia kagak mau beli barang kita, dia tukang dagang. Yang ngaku bule, pedagang, yang ngaku Jepang, pedagang juga. Kok situ saya nggak boleh dagang? Saya jadi bingung, ini ternyata semua kalian pedagang. Ini pedagang juga. Ini ngakunya Jepang. Saya turis beli barang-barang bagus. Ini buat oleh-oleh, cuma saya kehabisan uang, saya jual saja. Emang pedagang turis Ini kumis. kehabisan uang saya jual saja. Udah gue yang beli dah nih Ya, buat silakan. nenek gue ulang tahun. Ada stocking nggak? Ada stocking dari Cina? Bang, beli yang oranye tuh bagus tuh, Bang. Yang oren. Bapak mau apa? Enggak, biar saya aja yang Ada beli. sempak suruh nggak? Tapi saya bayar pakai cek nanti ya. Ini anduk waktu dipakai sama Beckham. Oh, kalau yang ambil darah itu di Beckham. Buat Bukan? Itu buat- yang main bola. Oh. Beckham itu yang belakangnya diginiin tuh, yang sedot. Iya. Itu mah Ah, ini sama Ridwan. Apaan sama Ridwan? Dipakai sama Ridwan. Ridwan apa? Tukang somai. Kita beli. Mana? Pak, aku nggak ketemu orangnya, Pak. Aduh, kok nggak ketemu? Si bule itu aku nggak ngeliat ya. Dari tadi kan udah aku borong, kan sama Bapak tahu sendiri, Pak. Nah makanya dia hilang begitu, Pak. Tapi kalau turis hilang bagaimana dong? Usaha saya bisa ditutup, nanti bisa kena Lai, razia ada atau nggak nambah aman. ban, Di mana-mana gue liat kalau orang Medan tuh suaranya keras. Medan nangis, tambal ban sana. Bukan begitu, aku sedih nyari si bule cewek yang namanya siapa tadi? Klareng? Clara. Iya, Klaras. Yang namanya sedih-sedih. Sedih ngotot. Sedih. Ini tadi kok nggak tahu. Emang setelannya begitu. Orang kalau nangis keluar air mata, nangis keluar mecin. Ya enggak, aku sedih lah. Orang Medan, walaupun sesedih-sedihnya nggak bakalan keluar air mata. Tapi Air apa? Ya keluar, ya enggak. apa? Bang, mendingan ngikut om saya yuk. Kemana? Narik kopaja. Harus ketemu, harus ketemu, harus ketemu. Harus Emang ketemu. kenapa sih? Emang turis hilang bagaimana dong? Nanti saya bisa Turis ditutup. hilang aja bingung. Nenek lu hilang dicuekin aja. Turisnya kemana? Yang Clara, yang cewek. Yang bawa dia kan kaya, bisa bikin saya untung dong, ya kan? Nah katanya yang itu dagang juga. Kalau jual aduk itu Jepang jual aduk. Oleh-oleh Kok ini gimana sih sebenarnya? Oh, yang bener. Abang. Parto mana Parto? Parto mana? Ayo. Itu dia. Ah, serius. Wah, ini nggak nyala. Sebentar. Bapak ini siapa, Pak? Ah, lu nggak tahu gue. Kenalin gue nih. Iya. Kasih tahu, gue bos lu sama Parto. Lu kasih tahu, kasih tahu. Iya, dia bos. Ngomong yang bener. Dia bosnya Parto sama Parto. Ah, terus apa hubungan Parto? Lah ini bukan Parto itu. Ini turis. Turis Jepang. Dia yang ngomong, hidung gue yang Bangetan lo, Tok, bangetan lo. Lo kebangetan lo. Lo ngapain dagang sini? Ya, supaya nggak dapat tekanan dari sini, pedagangnya kan lebih enak begini, Pak. Kan gua nyewa lapak nih laut sebelah. Kagak laku di sono, di sini. Ya gua belum buka lapak di sini.